didi manyisha chapita wadi kumini mwibidi. Chintu chinene kumweleka mudyulu, kemuka juvu muvuala diba buchilamba. Ng'ondo kuishi kwa makasa ende. Kabijine chifulu chabu kalenga kumutu. Chileje mitoto diku minebidi. Ukavwa pakulela mwana. Welambile mikole ya palulelu ukenga kana. Chintu chikwabu kumweleka mudyulu, kenyo kamukuza munene wachidika. Mwikala ni mitu mwanda mutekete. Kabijine nsemu diku. Kumutu wonso kuwa chifulu chabu kalenga. Ukomba ye chabisatu cha mitoto ya mudyulu ne mukila wende. Uyimasha pa buloba. Uvo mwimana kumpala kwa mukaji ukavu pakulela. Wakumina ye mwana diaka mwadiba diapatuka ye munda. Ke mukaji kulela mwana wabalum. Wavwa kululika matunga wonso ne dikombo dia chamu. Kadi kuba kula bu mwana kuyenenda to ne kunkwasa wabutombi wamvide mukulu. Mukaji kunyemena muchipele. Muwamvide mukulu mumulongo lwela mwaba. Bwakumudishilamu matuku chinunu kama ibijine makumi asambombo. Pashishe mvita kujuka mudyulu. Mikaela ne banjelo bende kulanga na mvita ni nyoka wachidika. Nyoka pende uvo baluisha ne bende banjelo. Kadi kuchimunabu nyoka wachidika ne banjelo bende abu. Kama mabanyisha bwa nyoka ne banjelo bende kushala bukabidi mudyulu nasha. Kuipatabu nyoka wachidika munene au mudyulu. Nyokau ke nyoka wakale. Ujibu binyikane jabul. Nasha satan. Ududi nga buloba bushim. Kumuimasha bu pabuloba. Pamone banjelo bende bons. Kememe kumvoji dikola mudyulu diambane. Chibondo chidi video mugulu sungi dila bantu chafiki mpindieu. Video mugulu wetu muleje bukola bwenda. Mutu ajije bukalenga bwenda mpindieu. Kudi muteka bumfumu bwenda mubyanze bya Messi wenda uvoyi mujisungwile. Bwalu mbivata mudyulu musongweli wa bana betu. Uba songwela kudi video mugulu munye ne butuku. Bana betu mbamuchimuna kubukola bwa masha mwana wa mukoko. Ne kubukola bwa malu malelela avo bubamba bajadika. Bavo bajinga kufila moyo wabu. Nasha bwa kufa bavwa mubitabu. Nangunwen julu ni bali basombam to aichang kadinwen buloba na mai manen udibe na jakabi walu jabolo mupweka kunuji udine chichi chikon walu jimumanya mujimatu kwenda mashala makesi Nyoka wachidika ujiyungululene. Mbangela pa buloba. Kutu ajiye kulonda kaje mukaji uvo mulele mwana wabaluma au. Kadi mukaji uvo mupete mapwapwa abidi. Bwanyunyu wa chiminyi. Kubuka yena umuchipele to ne kumwaba wende. Uvobu ne bwa kumudishila bidimu bisatu ne chitupu. Mwaba uvwa nyoka kayimwa kumupeta. Kenya kukufatula mayi mukana mwende bungi bumusulu. Ava ajele kudi mukaji. Bwa jine mu. Kadi bulaba kwa mbuluisha mukaji. Kutubula mukana. Kumine mayi ava nyoka mupatula mukana. Nyoka kufikile mukaji munde bikola. Kuyeye kuluisha ndelanganyi ya mukaji ivo mishahara. Ke bantu bonso badi batumikile mikenji ya mvile mukulu. Bitabe mali malela avo Yesu mumanyishe. Ke nyoka wachidika kuimana kumwelele wa mai manene.